welcome back na ndo mwancho mulino motegelia singambo yitu ya bono mambia murabuli kurunga etwani yegetembe as I promised halia nko tuna bageni giga studio ngokwanira Mr. Charles Mokono mobisoiga buiskuru sensemili yobochinu na ndebo igoketukwa na mwanabageni de Mr. Rujada Obonyo mo director buisemi ase sub county li yetago South Mugrango bonsi bayikirega iga bono mambia togusanga unyolenga ni bachirega sire bagali na kigma wetra se serikali ya county ya Kisii nekembekelia gia Evidence Action Organization emambia bono ndibatamangana mange twabetukusanga emambia bono karibu sana bageni bana si studio emambia bono tuchake kurwasi yumito Charles ndake gotebya malitaga ningu nande ngaikwarule emambia bono mbia mono moralia ase watwali bagali tukolia lero naende twanyolile opportunity enene yes yogo chase Getembe TV ase sauli yogo kwana na bananchi mbia mono sana asa marieta yongoro kwa Charles Machoka Mokono igonde omo public health officer by probation and at the same time igonte nene teach school cheito aiga Kisii County igoro yobachenu igo bona iga ntobwate a campaign ya National School Based Deworming abo asitotagete abana baito ase chiskuru cheito na bali bale chinka elinde banyare ko bakoewa mariogo. Asante sana Mr. Gosomo Bisa Charles Machoka Mokono sinchira bene karibu sana iwe nkago ikagetembe television na Getembe radio unekiunga kia musi amobiso minto muske Rejado Bonyo andake tutema lieta ayingu ngayoko ruwa nkiokokora. Thank you mbia mono sumoralia moralio minto Nsarigo Geoffrey na abantu ba minumura se studio ga igentegetaga ninale korateba na malitane Muridangoru kwa Richard Wiruli Ubonyo je no mutenendi w'Igisemi ase ikatendo enke ikoro kwitago ari bugirango mate nande wetani abo bone na kirigaye ase gitaseni kendo gya Getembe byo murasogo twali baga gocha ase gitaseni ga egere tuche tutware libaga yugo kwana ako kwani abantu baminto bonsi baligiriria gitaseni yitu gya Getembe wala se radio wala se TV wala bonsi pibi school jitu chonsi picha county ya Kisii yonsi pengima twabaliganiri banyoreri baga ryo kurigirie gitaseni egeri kuria lero na tugukwana tukwera mangana igoro ya deworming exercise kia 2026 na bali mu boss be Kisii County twabaliganiri boss asigita senyeke ande tuwakirenga mbye mona asigita senyi ya Getembe kwa yasiwaga asuko tuwaligani ucho kwana na kusangana abami. All right. Asante sana mobisa omuske oiruri Rujero Bonyo asamagana mayakwa nyarikubukubeka na wigo uyo minto muske Charles Machoka Mokono asukweru agoika asigita senyi ya masemo yumugusyo minto ando nsia sura yura se television ya Getembe television na wigo rasensamuli radio 102.7 abageni bubwata mangana mange tradigeli ayumwibuli omotendibu abana ayumwalimu bonsi ayubwanchete chisemi ntulilia sobo ime kigima gukunyo linkilinga nigobali giga serwa gali nene eli wizara liya bochenu ya serikali ya county ya Kisii kubwata nekembekeligia Evidence Action Organization imambi ya bono litukiliga kusekera tugukwanira ugucha kwinuga ekirengeke ekenene gyokwena na chancho gusi amangana ichintetera gucha sabana nkirekekiga oyo minto Charles mbia mono moralia ikirenge kenene giatole tiraiga gekogera toe abana baito amariogo inkelinga ebyandambiro yes ebyandambiro ororo ase chiskuru cheito na ase chinga cheito. All right. Igo tuachire egere tukwane na abalimu amona abantu be community chito gaiga Kisii County inga abana baito igo babwate byanda ekiagara rende gwetera ase chiskuru cheito igo konyoranga amangana sanitation chicho obachenu gwe chicho mboyororo
na boigo ali ase chinga cheito boigo bochenu wechi chombo kore tikimbo yororo nakige kogera twachira iga elinde toteba ninga kigwetera ase karo bochenu botei ase chi chinga cheito amone chi school ige minetinga abana baito igo bakonyara koba bakonyora ebianda ebyo bikonyara koba bikobachanda batiga eskuru mbago je skuru naende banyorekana nga nore ne chindagera chiri bakoria kende nkeyo kegoti kyagere byande karobire umubere iko bikoria chindagera chiria umwana alire kwanyora nga no go concentrate ase e class ime umwana oyo otoka nga tali konyara kolengera libuya ase saulirende arosete umubere ole very weak igona kigekora twachiranga ki toisa konyora abana baito bairwe amariogo yebyanda abana baiga mbatigare ko bere school naende mbanyare ko bakonyora chisemi une gwenerete ekiagera bono mbagoja gotoka bakarenka ekiagera nga ebyanda ekarobire asomobere umwana agosinyugo koraki agosinyugo chano ene school acha gosomiwa igeo ekerenge kenne nkelinga ki igo twachire toe abana baito bonspi bali balenka na abanda bale chisukuru gochakire miaka ebere mpaka emiaka 15 egere banyora amarioga ayo abaweni elinde baira na skuru banyare ko babagosoma Emintu umubisa Richard mbia muno sana umuske Charles ketukuliria amangana yabana si skuru unayo mubiso tintamangana iskuru asamangana yobo chenu ekirukuliria amwana byo myakebere goike myaka 15 abana bayiga nabana barense yobulendi bwa balimu nabayibuli mba okonyora bangi babo noendagira bakulia goika mkuli bali kende gyons umwana komyoka no nyumba yakibara uchobwa tanali bedi tunda liembe bitunguru mwibya mandasi ubeka munulioka buno asichi skuru cheito nkike ekigwentokora inuna yo mutindi w'skuru amangana y'abalimu nabo igasobo cheno nkike ndo koleka eligira abana betange kurwase ebintu bikubayirira konyora ibyanda semibiri yabo byamono yo minto muralion sarigo afiri swali eli ande nabona alikora bowlinga kwaliko nganjira mente make ya yo minto Charles akwanire igoro ye program ye kwa school based warming exercise yes ambanya kwa ira na liswali ilikuwa bolire nabo bwateli bagali ya mente kegima tegere nalia aba tegere libons abalimu bons na abana bons egere bayibu mu rubiri yunga kiole Kente tanga ni nari wansera igoro ya inkige kogera tuachire ase studio inoga yes egera to kwani igoro ya mangana ya yo go wite byanda witera so mu rubiri yo agoko abana bose pia ali amaryo yebyanda Kente tanga ni tutege gutumye mu rubiri rwe studio ino wikira kiro mwibuli oh yes seto wikira kiro mwibuli tuikere kiro mwana tuikere kiro mwalimu nondo bwens of a good meaning ase afya bana bonsi pi ase county to ya Gusiga iga ngo tutegetekero mama nyenga ekitangase yibuna togenda tukunyibeka ire tangase ngiya ekotebikero muntu nga litukondiro liko cyagoja twaliragire usiri ya chikiru 18 ekera abana bonsi bagoja kwaigwa amaryo yibyana igendu yakabere tutegete umurubiri use studio ino etokonye nuko make sure nga abana bonsi abu tuchigete namba gite imanyekane tinga ni nambe ingana yiga ase kisi count ndutagite mwana onde bwensp acha gutigara isikata iri ryogeri tutagita abana bonsi pi bali kuchakira imyaka be bake imyaka 15 bana bonsi pi baibe manyogo yibyana isababu nero igo tutetiko kogendera samanganayo igintu yegatatu nkelinga tutagite ekero tugutumie studio ino inga eikerenga umurubiri yo ogende buya utabwati emesuka sukende yonse ndibwe zira tuko bwatiri swali araboli aboli asipikuli ale egere tonyale koereza igoro ya nkike goro murubiri yo uchirega yes magana ndi gombe abanda bange bali bakonya goteba ki nkike gore serikali koera abantu bana che mbaliyo gibyanda maybe yo mwibuli arasa ko bolinga ki mbali gotiga mwibuli bye ko monyena aye mwana ye mbaliyo gibyanda
lakini yonga tutegetenga beboli understanding serikali nebwate ichukumu loko make sure nga abana bonse be are healthy na machukumu ya serikali talinga na machukumu yebekerete yarase katiba na anda machukumu ya nabansi tekurwa tangu Kenya twanyole tubuga ubusibule under sessional paper number 10 of 1965 sessional paper yi yale gotebanga egente getanga ni gose kirikia muhimu ese yale kurwa na kerokyo na mangana ya afya gokero mwana wikato kuwate afya and again to make sure witerase borali bueno igase study chaino to make sure nga program weye esabu ikiranga ababagonye kabakonye sponsor mbalgu chikogenderera ito kororanga kero yomu otwalire responsibility ase birengeri byaye abo muiboli abo mwana abo mwalimu na nabo ndibwensinga in case the sponsors are not much coveroro nga kituranyali kogenderera umurubelyo so which means therefore that ito tagite everybody are involved kero tutete kero yomu atale na into asisabali na ande umurubelyo nga gogonya tokonya kogenda no ruchi mutwa egere etoke ngonde tayo chukubuli swali ngaki ngayumurubelyo asite kurukuru. Now umuralia there is something again nataka aba bategereri baito na baligere dia CTV to understand amangana as bono iga a baseline survey neri ya koletu in 2012 yes a baseline survey igakoru 2012 na a baseline survey ya koletu neri shirika lile Kenya gali korukwa National Strategic Plan for Controlling of Tropical Neglected Diseases. Baseline ina ya koletu 2012 ekerowanya kora igikorukunga neglected tropical diseases in 2012 ikalia raisinga abana bale ichukuru no bali baleka ebagotwara ugutakina kurokuya asenji byanda baseline survey inaoya sogeti amachibwa yale na koruabu ekero ya soko check ngabana mbalenga bale right now bona tuachire bakase Kenya stwikire bona iga currently umuralia the population ya Kenya etoli 50 million average na utokubeka ngetora around 50 million out of the 50 million a report yego tebanga abana bale 5 million they ever at risk yo twalibiana abana 5 million in Kenya out of 50 million population ya Kenya. Yes, ya Kenya. Yeah. Abana 5 million are at risk yo gutwara ebyanda. Ne byanda 5 abali babugate 5 bari at risk of 5 gutwara ebyanda of 5 million ne byanda biri bikurukwa soil transmitted helmets or parasites 5 million. Now abana bali 7 million bali in Kenya, which means the total number ya abana bari at risk is 12 million bari at risk yo gutwara ebyanda. Aba 7 million imbali bara at risk yo gutwara ebyanda biri bikurukwa birasi. Yes, birasi bono tubwate bono kitabaut arakabere tukuruwani bono yi abana bali babwate ebyanda biri soil transmitted disease no parasites na bali babwate the water transmitted parasites bikurukwa birasi. Which means that is a serious concern as a means une county as well as health ministry as well as education ministry. Na kitu achire no yito chaliziga to tebya abantu bamintonga ki ekero to gwake kokeye igoriye byanda tali tuwaje kugwana igoriye byanda bosaiba ni byanda igaso muligiriro tuligireti anda ko mwana oya na bara in the bracket of 12 million bali bakagire ko nyoli byande biga chisemara kabiri. Indeed. That is right actually moralia. And of course ekero no kuligiri the proportion of the 5 million and the 7 million there is a high likelihood probability rigor asa abana ikomi abana almost like 3-4 or 5 babwate ni byande byo mwana abwate muibuli tabimanyiti. So the best is omuibuli ateke responsibility yo ko make sure ngaki at least umwana oye
di tukiria kero national school based warming sisijo gokoru umwana ochiro ikiria se school ase chintetere chijo korugu no mwana yonyole chintetere icho konya kwairasa tuli guturumbuka korengana chintetere chinga kichijo korugu. Now bono ngwambolia iguru ya ngaki ase wizara ya Gisemi. Yes. Ngaki twibangite korengana nya ki ngaki abana use baho ikirendia bachino ase school sabi ngaki bokorendwa ase school. Umurali gente getanga nintegete abatuligireti n'abatotegerete kuri asitire bamanye ngelinga abana nabo bwate una wayo mintu Charles yatebiri abana are the ones babwate highest risk yo gutwara ibyanda libagari iguru kigima libagari liguru so babuki n'uyo mintu Charles yatebiri abana babange iyo konyoranga abandi bose bagutara batabigiti bari barefoot batabiti kende kubo umwana ogenda kibara ata jitensi nata jitensi gali nandi kwanyoranga nandi nabagunya gutara ga school ma at the end of the day onye byanda byalinga se echo gali nabakogenda byo gusikira asime nabagunya gutara byo byo bunyasigura bone kine kegende kemo tutagete kunya kubura ninga ngaki wizara ya elimu igwa address that one igi akabere abana babange iyo kunyoranga bandi mbali batari kusibya amaboko umwana kogende kibara gago ikororoka ekonyire gakurwororo tali wisima amaboko ere yakurwo osoka na of course at the end of the day go amaboko ina machabu ali gintu giyaga tutonge byo konyoranga nonye nabana bande bali bagutumia nonye ne chicho kiri sabi buye igo nkorosi buya nkiri gusibi bukera nkira sebirengo byo kintu buya. Yes usabi mbuli buya sana igo ebintu ebi byose pi une wizara twaligere twanyorerenga ebino bire bikwamba kukageru koba the medium use enchera eyemo ebyande bikurugwa sibimenyete usasibire byamanye kwikera sabana lakini ase wizara ya Gisemi tuabekire mikakati emenge to make sure that this school chetu chonse pi are clean and safe for our children. Gendege tangani gelinge wizara ye Gisemi nja soge tige ntuikuru kwa school health policy ngaki amana ngaki abana batakiri ko kubera si school na utwara afingia policy nero ikoro school health policy policy ende nero ikoro school meal policy ngaki abana batakiri kuragira si school ine policy ende so kile na wizara ya elimu ekoereza ngaki abana chindagira chikoro si school wakitakiri ko ngutakiri ko chindagira chiti abino magana ya sana oyo minto musike Richard Obonyo andake kuira nasi omo obisa Charles Charles Machoka andake inkikeli uramentere nandase imuruliga mbya mono moralia ntagete komenta makeigo ayo minto Obonya akwaneire naende okwanire buya sana nale gotebanga wetera asili shirika lya Evidence Action. Yes. Wa supportiri chiskuru cheito nationally and currently they have supported the county government of Kisii asumurobeli oyoiga gukorwa mariogo yebyanda. Yes. Bono ekero kuligereria currently igotorigeretinga lishirikeli Evidence Action ba trainiri wetera twa trainiri wetera seli shirikeliga kubwatera na eserikali yaito ye county government ya Kisii amo na abalimu wetera se chiskuru cheito banyolire amafundisho ingangaki bagojigokoraki bagojikorwa amarioga yaiga yebyanda wetera aso kubwaterana ne county government bono umwako yoiga no yo 14 togochikoenda na amariogo yebyanda ninki ndegete gukwana konyora tu akabeire supported fully by the national government wetera se ministry of health
kubwatana na lishirika lya National Evidence Action batoretera amariogo igonga ne national government yari kogenda yakora kuruo yakora procurement kuru KEMSA yareta amariogo twacha twakora twena na gojesa abana baito gisukuru cheito bonse banyora amariogo lakini bono iga gojakero mwako iga evidence action igero on transit patagete egento kerekerito batayanga sustainability batagetinga kogendereria gojibusia iga county government ebeke gwitinira ase okugora na koleta mariogo elinde abana baito banyare ko bakoigukera omwaka bono iga county ya Kisii wetera ase gavana yaito Paulo Simba igo twaprokiwete amariogo wetera obisi yaye this time ntolisibetia amariogo korwa ase national government wetera ase obisi ya Simba ntwanyoreta amariogo igonga county nero yoka yagurira amariogo ayu yeteneneire igonga tole namba 4 ase chi county chinde chia Kenya gaiga no ase chirichia nchire kwegendereria ase omuroberi oyo iga gukugora amariogo igo tole namba 4 bono ekero ntegete gukwana igo bono iga igo totagete teach school totagete ti abana around 45,000 ase county yaito ya Kisii au bago chikonyora amariogo yaiga yebianda igo kankere school abana bali barororo na abana bali bakale kurukuru chinka bali barabu batare likase batali ase class bali kirase class Leicester abana obonspi chitaliki 15 una oyo minto obonya teba mpaka neiri bonspi boetera ase oborari bwaino egere kero mugonya kubeka mangana yaiga goika chitaliki 15 tonyora abana abaiga elinde baegwa mariogo elinde abakonye igo tutegete goteba ngaki wetera ase oborari bwaino into tegete mutubekera mangana yaiga egere abantu banyora mangana yaiga egere abana baito bonse pia ubale chinka na ubara ase school onde tare mali tukeli gali atare 18 ase sauri okorwa mariogo ndiamono right na nchire kabisa mentango cha una kwanje buyega amangana atletire na bara maya kolengana nganga kikirenga kitubwate ko egere toikiranie birengel via bonds kurwa the World Health Organization tumanego cha even the Ministry of Health in Kenya, the Ministry of Education in Kenya ekirenga kemo iguru kurwania vira sabana and now mark you umuralingelinga as Kenya ngima ito wate county 27 out of 47 counties Kenya these are the only counties in Kenya chikokorero to warming for that purpose ase amangana yuko make sure nga ebianda asabana bya rusi wororo and of which it were 166 sub-counties in Kenya ngima 166 sub-counties and 27 counties of which Kisii County it were 11 sub-counties 11 sub-counties ikono chiri chimo chiabo chiri 166 okay obonyo I think igakwana from the Ministry of Education kiagara barabuo bako chiroranga echire but administratively currently tobwate chi ward chire 45 as a county ya Kisii chiwadi 45 which go translate to chi sub county yate na bono chama go translate mbiyamono ja translate to 9
sub-counties. Yes. I think inere tauti tuwate katia education and Ministry of Health. Yes. Get all the devolved units for people go to me wards as their administrative units. Yes. Into education, one still into maintaining the sub-counties and even divisions and zones. However, again, tunatagete actually comment yo minto Charles igoro ya again inga ntubwate igowono igasire nene ko make sure nga out of the 11 sub-counties tubwate in Kisii county abana baroro mbali wake. Yes. Again, take it tangan etubwate almost Charles. Let me also tell you that we have 1,102 schools. 1,102 school chingi jozi pi kiri Kisii county kiri 1,102 school liwemo emi na ibere school jozi pi kiri Kisii county yonga kere school kere school eta kere make sure abana bale school yo bayirwa malyo yebyanda na which means therefore that a population bana bawe tukoiwa edi amaryoga yebyanda tali make bana bumbali bake and that means that kuikatokoromo to make sure kere uchumbe yetugukwana siri tukolia lero yaikirikiro mwana yaikirikiro mwibuli egere tubote binga n'utaratibu kibo cyo gutumeka egere kiro mwibuli atokenga oikire osote oiriro mwana asama lyoga yawe chukuru andake eyo minto Richard Obonyo mbye muno sana no minto Muske Charles unabona baskemu kwa ngana maya serikali ye county ya Nyolira Malio wita sobisyo mu governor his excellence Muske Paul Simbarati buno andake gaikirase county Malioga mwaruro boseli uchi saba alimu nga kibara chikoena na Malioga ya murubili kimubuate bugo chikoena ke Malioga arule kurase county aikiri chiskuru boni skuru ne kale kenyurugali South Mugrango chisemo chiago senkebiri mali use alinyamira na chiri ale chisemo chia totebe gose tago chisemo chenya marambe chisemo chiago chagabo nchali chisemo chi county ya Kisionsi ine ngaki abalimu abagukonyora Malio gaya murubuli kimu abekire weterase obisio bicheno uyo Minto Charles. Okay, umuralimbu yamono intwate abanga for the last 2 weeks twagendereire koba tukona gosemia abakolie gasi baito be Ministry ya Health twabakoleira matayalisho aliaganire babeire trained nanga kibago chikoenda koenda na amariogo boigo ewiki yaherete igo twabwata abalimu bonse amona curriculum support officers korwa sekera zone amona abalimu korwa kire zone abo bairwe obosemia ba training nganga kibago chikurwa amarioga yaiga currently una nabatebia wetera office ya umweshimiwa umugabano ito Simbarati ntwarete ta amariogo no hale bono iga amariogo igo aena ni mpaka at the zone level ekara twabwa the training ewikiria amarioga yaiga abali muna bajete bono iga amariogo igare ase chiskurume aganyete abana tare 18 elinde bagenda bakoreki baewe amarioga yaiga elinde naliera wenere igo redna togo kwana bune ministry gisemi ne ministry yobo chenu wetase county amalioga iga abagirugo ikasi chikuru nili tukoliganyire ye mito omo bisari jare ko komenta nande tonyuli tukeligandiriye liga nande edi tukeliyo ngakimuru byucho kolekana. Thank you mbia mono yemuno muralie nande asi uko beka mangana ya chinguru nande kolengana no Minto Charles akwanire a program ya National School Based Deworming Exercise tali moro bilioro moke no moro bilioro monne and no moro bilio manyekanite paka national level wetera se GPS ibere PS ya education ne PS ya health igoroga ria national level mbabwate committee roro a committee nere go coordinate chief department yiro sibinchi ministry chibere ko make sure nga kirege into keko cherera igoro ya National School Based Deworming yansiri igorali
kurukuru kiamanya gocha pake county county nero ngoro siri gento kuruku county coordinating committee committee ye wono nero na ikorosu gatia abaraiba education na abaraiba minister of health konyorana baramo alikibanyoraniramo bamanya gosomania kolengana nga inkipunga ke program itakiri ekolekane at county level ekuru county level yamanya kogende sub county at each sub county out of the 11 sub counties naro committee chikorosu every sub county ebugate committee yayo make sure nga every sub county abali mukonyorana baroro na education officers plus minister of health officials bai karansamo barosyo murubirio yonga inkigeta kire ko be in place egere umurubirio digoming of a successive okurukuru sub county level you still okogenda bake zone a zone as education is our second smallest unit as education lakini as a public health mbabu at zone but we ba ukorera at the ward level intungo genda tulbake zone ezone naro nkonyorana tuli nabali muororo abali mwaba somibwa una emarioga yago chibocha nani unakoru amanya kogenda back to schools igege ntongero umurari korukwa down approach and a reverse approach ekero tu ikire pake school level na hande chi report na muchikure mpaka national level kolengana ngakimurubyo ogenda which means therefore that it got a system of monitoring to ensure there is nothing which goes wrong at any place. Into what umuralia egetenge kenene gikuruko the county and the sub county pharmacists abuna wale muhimu bako make sure amariogo naro ani naisaini kolengana chinamba chitakiri yokere school e county ngima record nero ekere school ya toire ekorking abana mbalenga baroro bali school na bataraje school kera abana bali 2 years bataraje school, but we have a record of those children which of course correct kuri school. So you going to what the total number of children bali school na bataraje school kuruabe record yamanya ko put together yamanya ko the count pharmacists a pharmacist boneri kumanya ngakia order malioga ngana akogenda kire school. So last week Thursday and Friday nalitua tuara bono mukutano between the teachers and the count pharmacists komanyanga akimota kitama lyoga ngani kire school ngikita itama lyoga ngani kire school ekaiwa amalyogo kolengana enamba ibali getense which means therefore that kitale 18 umurali tale 18 nalibono likulikale lya okwana na amalyogo aya uchiasa abana yibyanda igo tale 18 tayari kire school yebwate amalyogo aya halimu nebwate amalyogo aya munatua chikira balimu kolengana munatua begeiri kinsa chiamambi na abana bakire school galiga abana bawike school omwalimu barangelia ase parade bose bana guchakira ECD paka grade 9 igo junior nere igo ECD primary na junior school chilevo isa to chonsipi omwalimu umanya go batangasira igoro ya litukiringa kyamaryoga chukuru igo ngari tukira ndentu bwate public health officer or a health officer nero lase school gabo nero eresa abana abanga ngakyamaryoga chukuru oyo minto Richard Bonyo no minto Charles Machoka believe me not nga Kenya ni nsingima globally mwenye bantu abantu mbaroro bande bwatoko bukubutambi malioga ya ruru ministry ya health korogorogali somo zire Edeni Duale nabige ministry ya education kura somo schedule so gamba barabugura haliba amanyiringi bintu byene ni wochaga se ground inuna bo bisabono nsega ki imeru likimu bwatego ene kinga weta se chief department chi obische ino nga malioga ya tali yotako kokonde gusemu ali mu ndena ndabeke maega gusemu ntunda chikoira chikoni bintu biga abeke mu ukomae. Have you put a strategic plan singe chikutange bite iwe mwenye bantu yo mto Richard? Indeed umuralia mbiyemo naso gubuli swali edineliya na because liswali elina watu tualirolere to every person who is involved in this chain of
being involved in this exercise. All right. Torugoro paka school level. Ikine kigente gitanga ni togo telkero yomonga amalioga are meant for the children. Free. Montonde tayo utakeire no nyine nchogochi. Ko make sure nganga gusukura bolinga muibolinga kingo maito muiboli ndioge ndiri kuchukuru saigo wikamoja na uchera zeri ngemero ngibe. Yes. Eto akani abali wants to make sure there is nothing like that. Elia kabere. All right. Ntubwatege ntokuru kwa accountability documents. Chi document inchiro chikoro kinga amaliogo nalinga aitwe skulu yi. Asobwasioko. Maliogo nalinga skulu kwetu. Ya amaliogo totere chintetera 50. Abana mbalinga kwetu. Abana 50 ya record yabunera gose yaye igonga goitera se record yibona byo totebinga abana aba amalioga rwitu ya kintetera 50 abana baito amalioga na abana 50 record yiyu umwoli mwe gwikato nyeretere record yimenya kugenda paka Nairobi kini into kindi ya kabiri into ya gatatu ngelinga tali bali mu boga tugutumia ku make sure nga abana abairwa amalioga yibyanda tubwate bono kugwatira na tuli na Ministry of Health na Ministry of Education. Ibono mnalituke ibono tale 18 kera abana bago chiko sangirikana bonse askiri school kwa iwa malioga ya the Ministry of Health e personnel nero abantu bakuru kuti Charles usichichu maybe oyo mindu Charles nabago tokonya kumanyanga mbando kyabo cyo on the ground to make sure nga amalioga ali ikirikire school. Yes. Na nina kwa iwa sabana aya gutigara kintu tare chigutigara echiko ba recorded jamanya kwenda back to the pharmacist. Either the county pharmacist or the sub-county pharmacist. Tim record yao nere manyikana. Mtwe Charles bekango tene ninga alitukoli assembly go seba ready yaba anafunzi na unakurasa bisi ya yo mintobonyo bahere irenga bali ba somi wimbi mono ingo na hando kali cross the Ministry of Health ingo karoro andaka bali mu kweki bali mu kwa mukoboro. Okay, omoralia biyamona se okongari bagana ende. Igo ntegete gotebanga igo tuaminetinga abo bisabaito asensemo ye Ministry ya Health na asensemo ya Ministry of Education integrity issues. Igo ntegete gotebanga we are entrusted in them. Inga ekero bagoji gokora kurwa amalioga yaiga already bono iga twatebanga amalioga ya bakorereki bayiwe no bayanyolire no bare naro igo totegete kotwara obwege nwanga onde teyo ogoji gokora okorusiri eliogeri kiagerere meant for our children na ende uno oyo minto bonya teba amalioga ya igale very free onde teyo ogoji konerigwa onde teyo ogoji koyagora ntobwati nga gose montaya gora na anda chiko ya oneri abande gose buna bono gose Nyamire county oneri gwe nga marioga ya igaba korwa te konyare kane kiagara ntobwate ebintu bikorokia asamariko. All right. Inga esoni gete ewodi gete oetera buno oyo mintate banga structures kiri kirororo balia abali mu balia wetera planning meeting eli twakora tukanyoranga eso nigetete gete amarioga anganaiga na reko ewa ikiagera rende ekero tugocha koikatare 18 tonyorenga marioga yo tayo na batu kumanyanga amarioga yaiga akorereki ikiagera nabwo abali mu nabo batoete ngabana barenga bakoreteki mubaro barororo na abanyagitari baito aba public health officers na barabwomba chiete bakabwaterana na abari mwaba batoire bone namba twabaira amariogo na enderende ngakie ekonyarekana amariogo itakoreki amisi abana baria babwenete gocha gokoraki koegwa tare 18 isa kobaigo ekiagera ase administratively ntobwate aba assistants area assistant chiefs. Yes. Mbarororo na boigo even ingao ne koreteki. Yes. Ne roro at that level ababos pi bairu obumanyi batebi wenga kitariki 15 isatu wetani abutara 18
bono iga bairwe kiagera ngo bagitari baitomba rororo aba oyo minto obonyate bangaki bakogenda bakikora asomia ebinyoro toko barokanga community health promoters. Yes. Abo batenenere nabo tokorokanga community health extension workers. Community health assistants. Abaiga nabo bakona koira uchumbe yega ase binyoro byaito wetera ase chiparasa cyumugambi egere nga bakona kurwa mangana yayiga egere kiro monta amanyenga mariyo gakoreke achire naenda abana baria twatebe miaka ebere mbake miaka 15 na ubuka bago chikonyora mariyo ga igonga ase nsemo ya oborendi wa mariyo ga yayiga ngatasira igo tumanyete ngaki ekara ikira ati that level abaiga abaiga ati this level bamanyire nga amariyo ga chirororo igo nabarabune liso lya serikali naba barigirete ngaki litukeriga abana baje banyora amariyo bunegane aya egento nkerororo nande natagete goteba ngaki ntobwate within the structures buna county government as a ministry of health ntobwate a county pharmacist. Their role entrusted komanyanga amarioga ya nanyorete ngoikare kolengana buna kire zone kire ward ya sabete aiga structures buna chire goitera se a ward gocha se a sub county mbake county abo bisambara orobare entrusted abuba kocha komanyanga amarioga yaiga aikeire ebituo biria bigo chikonyara ko ichukuru chiria abana bago chikoerwa amariogo tete batayabaiga amarioga yaiga igale safe and igale very free kuchikira se abana bali bago chikonyora egento kene natagete gukwanira nkelinga ki naenda amarioga yaiga igakoena nu wetera ase chinyagitari cheito igonga tari gochikoena nu wetera andonsigo goikarwere nyagitari amanye gochicha ase chi ward igo asensemo ya accountability na botoro chenga goetera ase a ministry of health nebegete mikakati emiya egera marioga ya agochigoikera bono ntegete gukwanire gente akemumorari otara ebyande biga aiga se county government ya Kisii study nero ya korubwa ngoiga miaka ebere ya etire amona na abantu abaiga batenenete neglected tropical diseases kuno yo minta atika goteba ase egetengo gito gaiga aiga se county yaito ya Kisii ntobugate na into abantu batenenete neglected tropical diseases. Yes. Wetera ase oborai bwa national government. Bagachicha bakabwatera na county government. Bagakole study. Obotuki. Obubokorokia inga ase county yaito ya Kisii. Yes. Igo togo chikoa abana amarioga arakabere. Oyo minto nakwanete igoro ya oburwaire bwa pirahasia amache oburwaire bwakoretwa noekero umwana agotara amache atabege tigentoki asamaroba atabeti bikoroto. Yes. Na oburwaire buri boko chicha wedera ase byanda bira ase gentoki ase liroba bono aiga goetera study eyo ekanyora ngaki chiskuru chieito chigotoke soni ya magena igonga obonyo na maete magena ese esoni igonga ntwe tokojereka ward lakini barabanyiro ke soni ase soni eyo chisukuru 28 ngo chikonyora chire amariogo apras quantile igonga ntegete goteba nga ekaraya ye byanda byeliroba ahelire agochiko tobugate ryogo ligo chikoena nurikoro nga alipenda so igona marioga arakabere togochikorwa para quantile na alipenda so aina ara marioga togochikorwa arakabere igo ase plus quantile etogochikorwa amariogo
ase chiskuru 28 ase sub county yaito ya Kenyenya ekiagera goetere study ina batebia igo ya orogetinga goetera ase standard ya World Health Organization ikoro kinga ekero ense mogete ebwate 2.8 the prevalence ya 2.8% igeminatinga igo abana barororo agabwa se chiskuru echichire around mbabwenete konyora amarioga ya plus quantile igo ase study ya koretu pobas amona Kenyenya egatuka nga Kenyenya esoni yeiga ya Magena zone ya tualire more than 2.8% bunere requirement ya World Health Organization igo bono iga we have procured drugs akorokunga plus quantile taps ayo abana baito bago chikoewa gochakire miaka 5 nomo mpaka emiaka 15 igo wetania ababago chakonyora alipendazole ebyande bigo chagwetera serira barabwa konyora gochakera emiaka 2 mpaka emiaka 15 na abanda abayiga egurubu yeyiga na barabungo chakonyora bare amarioga yayiga agochikorwaria oburwaire oboiga ogochicha gwetera ase amache birahasia igo echina chichinse moibere ndagete koeresera ngaki naenda amarioga yayiga igagocha specifically ase chigurubu echichoka ande taliko chikoena nugo chiande yaya ekera atigaire igagoeterigwa gwetera ase chinyagitari chaito gwetera sabo bisaba twate babare ebitengo biri byanse kabisa ekera banyarusi korwa ase chiskuru ekaro ligwo mingi ya ritukeri ya tare 18 bayarete gocha chinyagitari erinde tanyore riboti iyo unoyo mintate bangaki korugoro gochanse muna togende kona gokora ayayiga gochinse bakanse naende tutitokani chiriboti korunse mpaka igoroga igatumanya ngaki gasi yakorirwe ritukerio rya tare 18 Wanchumulire omobisa Rijara Obonyo kurase wizara yijiseme omobisa Charles Machoka kurase wizara lyobochenu nobako tuera mangna mangeki nchuko yoranga aigase studio ngwetrase county government ya Kisii gutase shirika lyobochenu kubata na moneke mbekelia Evidence Action Organization obono barubiri umurubuli umuyakimo bukwe na malyogo yo guitebyanda uchase abana bayito bigiskuru chonsi ebene skuru ya abanyene ni skuru ya serikali abana bayiga balense myaka 215 litone lichira likomera na isa tumutigo tano makoiga askuru cheyo bono inyuranga nabatigiro tabanga abalimu nabateni babana bonse banyiro bosemya ngakibago chikwenda malyoga yiga ekitigalete nayo mwenyene kwene kumwana ugo biro yo mubo bali bakonyora amalyoga yiga asenchire abene gutasumura buligo letre uchasolene county ya Kisii ase wizara yo bocheni kubwatana shirika ya Action ekuruna Evidence Action Organization emambia bono ekatunya ukwana na bere nyarikana nubwate ekerenge eliboli guseke ni usira kandi gusangana into gas studio unyole na boko baboli liboli andaka na boko bakwanira uba krembi yemono atotebinga yotegera tokurwa inamba ya studio 0741583878 0726447367 yuko mwancho mategera lyo gatembe frame na ayo ligire tigatembe television tobise gutiga gukwana bo bisaba iga ye masayemo na bura babuli liboli ulikuwa ali guchandira moyo ime yakora no bale galera gukwiranira eyemo aseyemo muri kunganchira bo bisatu kuragina somo tegereri twamanyambalingi batutegerera buiga mabuli babwana ali akatunyo usanga ingane iga ya bene imambi ya bono karibu sana good morning share with us sebrengali bya bono mambia 0726447367 na buiga 0741583878 kwa nango na mambi ya bono getembalo Yatanda. Yes, good morning, karibu sana. Good morning. Nzari wabu wakini na wayani. Wakini buyata atambione karibu sana. Mwenye tiba yaresire sana abu. Yes. Ndukela kitanya ngana bokela mboli kujiye ito. Yes. Ekileke muna woni njoli na segete committee. All right. Eke roko boli eke ene tigeta kiri. Aha. Baande tali barwa
abo boli bachora abantu bawo ko rusi ko batali komite bamonta Mario ikinagia kene. All right, asante. Yuko akakurwa chirichiro. Mbali komite abage school. Yes. Abandi mbacho batabwati bana basali school bako babakora. All right. Ikinagia kene bachenji abantu boli bachora ande kene toli wetakwa. Mbiye muno sana yo murakera kuruchirichiro era ku insisting na ya transparency and accountability kulingia bobi saba atikire gukwana ndi ku insist balingani yo kigima unyiguburunge na utwara ko sembelia. Good morning Toto Hello Gatemba. Good morning Bwakire buyende tembe. Bwakire buyayo minto Jeffrey Somoni kuruchisa mchama Simba. Nabwo atamaswali abe nali kubolia. Karibu sana my brother. Bono nali kubuli nga era toke tananga abantu abanene na woma tengutwala bali byanda. One serikali ya county arani bwa tumuruberi yo cyanja abantu abanene senge njo ndiro konyora babwate program ye byanda liswali lya kabere. Mbiye muno. Bono nyore ni sukuru kitangi njire cyamacha abana bakunyo. Oh yes. Na maje ya kera tuabe ngati na bakonyora bwate nyinya na kwanya abana nkunyu bare. Amaja yaronga kyara betulite ndenda tanga abana mbanyori byanda biya mono oyo minteri jado bonyoli swali ni lyango cheru kuirandire kura Assembly School. Asante sana, thank you Geoffrey Somoni ero inyoire mpaka abantu abanene bonse yakubulinga na intule na buraya noncho sali unande maiga ebyanda na ubirenda yani binchande tindu emwatu ebire 0741583878 namba ye studio 0726447367 kwana ngono intubuli abo bisaba iga omusike Charles Machoka na bayiwe minto Rijara Obonyo no bali gaiga kwene kinga bakoro bosemyo bya kigma asensameli yobo chenu na bayensameli yesheme Gatemba. Hello. Hello Gatemba, salugo. Yes, karibu sana kocha. Na kocha yese simani wako kurugonga. Abantu babu nchali gonga bono mambo Bwakire karibu sana, good morning. Na ko yo mwara tire school cyabanyana cyabana abana abambanyora. Magara yonsingo ko irene bare na kiekora bachire kigase studio. Yamano sana ekoje isese mmanyi wako kuruchisa mochigonga munchali gali bono mambia mbulisi mibiri choka sama bolingira na sabo bisando cha mabuli mubwatama ya kigima na ande kuro kinga you are listening watching omurobili bono mambia manyete no mogeni ache mungago to manyanga nkuragira muramo na bugo kumisana boni kuro kinga mangana bugo kwana gaiga abantu bari gwenyora sinchire bu ikirenu kigima abo bisa no mubito ngana you Gatemba. Hello, good morning. Mbiamono sana kuruchisa mochiri akoro kunere ebundenchege. Mbiamono sana okubuli kwa gukwana ngona barabwa. Yes. Aha. Zukuru cy'abantu nyene ngo kwa kubare byanda amadino no muntu ngo nyore byanda. Mbiamono Ikuri abantu kurwa maguru mwabikubiyaba. Mbiamono sana mabuli agabaira mange golende tuigure eri malioka na linga detubaira neli chiskuru cy'abanyene nchichi nyera malioga ya. Libuli na linaro siriguru sale golegina mukoli Mbiamono sana. Ngajira buli simyo mwaliga igaga kwa chisimi chiko cha thousands of calls in online chiko cha kwa kinga amulige no mategeli bara bange kigima na goitani usibaligire tina gotegera murubuli yetu aniyaga tembe Mbiamono. Good morning. Hello. Karibu sana Senator. Oh yes. Yes. Bata wansira 2 years. Wako mutinda terechi. Mwana naro tali skuru na gyara nyone. Bana mbali batara so ase skuru ngakibara bubono baga kalika mungino ino woso muswadi no yakiro kabwa tu mwana otage ne skuru bwata 2 years ngakiago cha konyora malio gaya liboliri yasa ayulio gendera kwa kabono nkora butulira gawa singi nchini mena bangi mule nabona ndabo yugo kulika gali so mtandao Gatemba faima likango ujumbe yago eye masege motabwa tibu wababonde bonzi tunana samba buli mwabo liwe kuchakera amuri mito Charles Machoka. Biamono abumu aboliria amaswali ino na endento tagete ko ya answer litangani kabisa igotagete oy morali ominto kotebanga ki tutagete komanyia abantu ba minto Kisi county engimanga ki abana bonse pi neba ngambale registered yani mbarase registered as school gose mbali ase registered igonga yani bakalenka abana abayiga ochakire myaka ye ebere mpaka 15 bonsi pi igo bago chakoletwa ase skuru eliera ange naye
erierange no muiburi egere babarete ritukeri ntwateba ngaki umurari ntwateba abandi baminto mbarororo abanyagitari amo n'abarimu twatebiri ngaki gwetera ase abarimu igo bagoja koraria gwetera ase abana ngaki tariki 15 abana bonsi pibare ebinyoro byaito barete abana ase skuru erange erinde bacha koegwa amariogo igo egento kende twateba nga nabo igo ase chiparasa chiito abagambi bagendete gona gokoraki gwetera ase chiparasa bakona kwenda gukwanira amang'ana yaiga erinde abana bonsi bacha ritukeri egento kende umurari utaranacha ngeringa ki neba ne skuru ere y'omonto norete kali yerikire yani yabeire registered officially emanyekane nga inga ne skuru ere chiskuru njira ali community tokonyora chirororo okonyora ase chiduka maega okonyora ngunya kokore biashara bio gosomia bana icha abana bali miaka ebere mpaka 15 bare buna bana bakenda imbali kolinwa na ende ntori gocha kubaseli ekiagera etotebe tinga training twakorete moisonde igo twanyora abarimu abu neba ngata tayo ase registration igo abarimu abo bonsi pi tukabarangeria amo no mwarimu oyomo abugo bagocha kuchicha abuna butu train abuna bagocha gokoraki abuna bagocha koleta naenda abana abaiga litukeriga igonga esukuru eri etari registered bonsi pia abana abaiga nto batagete litukeriga ria tare 18 egento kende abande mbarororo twateba ngaki nga ekero murari batagete goteba ngaki abantu mbarororo nga abantu abanene nabaro bagatagete ngakanga mbanyora eriogeriga natebe babu saligo igo konyara naburanye n'usali abatu ono igwa bono umurere tutagete bateba iga wetera so umuroberi oitobwe serikali wetera se ministry ya health etakeire inche amonae erinde onyore amariogo after every 3 months yani metienye tetekoera wakora deworming yes aibuno monto monene kiagera ndibwati etwateba ngaki amariogo oisako yenda sinye gitari cheito igare very free intorikoni igonga oisako genda after every 3 months nobwene to monto monene naye gwekorera deworming bono amariogo antoriko kana abantu banene mbache banyore abana barabo egarodiria bagocha koeu aki etogoteba nga abarimu igo bara role model gochiesa abana kuikaba be role model gochiesa abana yani babo mugwekana abana mbaroro baratwaro baraga niko twaro bwoba asisa uri amariogo yahe umwarimu nabakoraki nabakonyore ntetere yemo elinda akoraki korokia egera abana mbakoraki mbaoboa igonga ki igontegete gotenga ki inturikoli na bantu banene mariogo lakini neringa ki bono iga umuroberi orororo igure obekere nsemo asabana alright ekiagera abana inkigekogera to focus abana baito muroja abande bagotara batabugate bikoroto abana baito igo bachandikete ase skuru ekiagera ekero bakogende class ime batari konyara kuikaransa ororo ase saurie babwate byanda komyo kochike bararioka naende bagona komonyoka gochike bararioka buna kwatebira umurari kwama konyora ngaki esa abana baito bagotara amasingira aria environment yeri teringi ya mono na kigekogera twatebete ngaki abana baito muna obonya tebete ngaki abana baito tutagete bakoraki banyare ko baba bagukina erinde na barobakine bare buya erinde ba kiafya na nechisemi banyore ekiagera oroche karo mwana gona kurwe school asisa ulinga kero kenda bwate byanda igo mwana oyiroche nacha soma gochakogwara matemo ande ta ko babuya aseke mubere igo yo minto sari ko kwale ko nganchera mente yo minto Charles na eres aeri biyiga na munyorenga mulenge amabuli yali yabule tibukara mukwiranire munyabulengi mbabuli amabuli mangisana gutera na ro murali tutagete ko yes kabisa na ndegere ntosire mu buroso yes
libolindire lyabo libunana lontagete kuliera nande kulimenta chinguru ase kurwa soyo mito Jefferson Somoni. Yes. Jefferson Somoni yabo lya maswali yabere liswali litanga nindi lya yo mito Charles ya airani libya sana. Kolengana nga abantu abanene bache banyolera barabwa malyoga ebyanda. Yes. Na babo libyiga na omwaka Somoni na yambyamo naso kubuli liswali elyo. Inte gitanga ni kolengano yo minto Charles natebire kurwa se wizara ya afya yatebanga kwanza abantu umurubiri yurengete na abana bali kwanza bana bali kuchakira emyaka ebere paka emyaka 15 na andiki umurubiri buno wera osetine linga abana inamba irikire skuru yibalire nyegerenga amalyoga akuru kurukikire skuru yali nambiri yabana bali barororo igonga abana bonse pikire skuru inamba yabo nimanyire namalyoga na abalirenge nje yibo bono tigucha kunyali esa kunyali kananga iliyo lya tigerosi amalyoga ndi na akarure arasa kutoka extra yoli naliyo abantu abanene barayo nande mono mona abantu abanene babacha kwayo mbali babacha kuja na abana balya bataliya se skuru elie ose bali below 4 years asa abana bali ECT igo mwibulira mara kino umwana oli 2 years kaikire skuru elia umwana oli kaire elyogo liri osonyo wakwanga kwa uno mujali zaereza mwibulira ne bakwa elyogo liri neranyu egera lyo umwana neraranyu elyogo liri yani as an example which means therefore that abayibulira abeto that ko encourage nane to ko semaniga isa kuikiranga amalyogo litaisaini aigwa abana bali wonse aira we are encouraging yawe buli abana baro bagende to the nearest health facility. Oh yes. Bagende kabisa asenge tugi afya kiranga asenga cyabo amalyoga ali no yo minto cyali cyaresire amalyoga ali no aroro banyora amalyoga ali aro banyore barusi ebyana kurasi kinda cyabo ikini kigente getangani Somoni abo liri swali Egen tunkere umuske Charles yago kwana ngantu insist na kerba ko enda sige tu gi afya mbabo guli besa na kiaga ntu insist yeah we are insisting completely nizo Charles imetinga kwa recommend na bere igomuna umuralia kwa twate bire gonga ki amalyoga ya igale free yani besendete yego koraki umuna we singo somwa asoro nyita igago sibiage ndoro egento nare ko tebangelinga ki inkelinga amalyoga ayayiga togoteba ntutegeti turwe focus yani ekerenga iya banta badene mpache banyora amalyoga yo babere batatu lakini ekerenge kenene igekere na abana oh yes igonga kinante banga ki kobe role model abari mubaito mbaje bakore mbaje ba abande batumeke this opportunity lakini rende tari bonse tutegete ko tanga ki ngonya abana ba paka bakoegwa amalyogo bakoraki bahamera buya intoka kabara egwe lakini ekoraka ngamba bwato bwoba nakina tanga onye obwoba bororo esabana nabo monto monene okoraki okomorokia ikorora ngagente keneki yage koleteki kire igonga ki focus yokorwa malyoga tali esabanta abanene igere asagentoki asabana jamano nandi Somoni omuraliyo nganjere kegera somona babulia maswali amaya tukonya irane libuya ntoza kutumba liswali linde yabuli nga chitangi skuru njibwati chitangi yes chitangi njibwati amache and which of course to encourage kiri school etwara amache yes wizara ya afya na education ntobegete ikiwango ya mache atakire atumikikira umwana abana banyaruka ibatakire batumike amache ale 10 liters per day nabamura 5 liters per day ngamache natakira tukali skuru iko gwatikana ni nambiri irase skuru nyawe abana bamura bari 10 yo waka 10 times 5 liters amache ale skuru tukiri kyangana abanyaruka boy ho akinambeyo. So we are encouraging our school just jitwara amacha as school. Ono yaikire umwibuli ya Somoni oboli swalinga kitange kikiri school. Nga kikikoba ekito sabutoka itange kikiri kinja. Igentege tangani. Toko tebi school just morali. Gelinga kitange kitakire osibigwa once after 3 months. Takiri osibigwa. Oh yes.
igonga amacho nyasoi rororo na amacha inabwate gechungi muna so chetangime after 3 months chitangi chitakeri gusibibu. Oh yes. Lakini goitani yayo ntubwatiri shirika likoro ku impact water. Impact water. Li shirika eli na olire Kenya ngima. Unabono iga gusi li shirika eli ndi ale tata chinta tere. Chikorkurulini. Chikorkurulini ili usibya machi. Igon kire sukuru umwaka somoni ogende sukuru ya oro gusinta tere chinchi ya chito. Chikobe kwa se tangi mega na ali chinta re chiko chinge sana. Yunga chiri ko chikobe kuri mo chier. Chinta kire ko bere sukuru chabe kwa eke wango nkero kebe kire na chinta chikobe kwa se tangi me chiatumeka asa amacha ali se tangi me to make sure nga amacha ali abana bakonyu is safe and healthy. This one liriomo I think yotararo abuo oyo minto umuraria tegete komenta obonyo amangana ya igana mayago kwana amangana ya iga tutegete gote bisomoni iga ebirengere lya tegete kukwanara igo muroche nga arengere tinga litukerio ese sauli ya marioga ya iga tugochiko abana yebianda kero kenda abana bakoreki mbara abasa konyora amache bakoreki banywere bamerere entetere tutegete gote baiga igera se chinse mara kabere ense mentangani amarioga ya lipendaso aya yebianda twateba pigwetera goetera seriraba entetere eria karo mwana akoegwa igo recommendation ya iterenga igo babwenete koegwa erinde baminyunte unege tamtam gose bayemere na bigo nyare kano mwana anyemere gosa minyunte egera koreki egende esomubere ntotegetinga yani ntoliko initiate ya machinga mono egerenga ngabajigonywera amache tegane iribo etakeire no ene kero mwana riri atarari endagera anyare ko bagako egwerio eriogere amajere of course amaje makego natakeire asabandi mbaro bali bagaraki bakoye siara kurumun ikiagera test yao ne yo mwana na bera be tegwekana buya ono kwanya oranga ki mo amaje masinini gakoreki igo egento tegete bateba iga ase ogo treat kwaitu kwa amaje chiskuru chiri chibwate chitangi inchi bwenete go treat amaje aiga in advance yani mapema egerenga ki ekarali tukeliga lya exercise ya litukolio ko abana amalio batale 18 etokanga ki amaje na rororo yugwe bino na magoko ekiagera ne tutegete abana bakoreki batware obochenu wake mubere egerenga bata bakobeke bakoegwe entetere abande maro bakobeke koboko abande maro babeke rumunu igonga ekara bakoegwa marioga yaiga etukenga amache naro mwana agwesibya magoko kero kende bali batali batamere na barabu barase entetere riego egoraki eko mitu eko miguga yateka yakorogwa erindo mwana okoraki oegwa onyubune silap bono egento kenete goteba nkeringa ki boetani abo amariogo muna plus quantile ntwateba chiskuru chiria ishina nana chigoja konyora plus quantile ase sauli ya pirahasia abaiga we are advising inga amarioga ya iga abana goika barose rigwendagere school litukeri moralingo monyigwete magana ya iga abana inchi moigwete abali muntu twabaira magana ya iga inga wetera jiskuru ejiga chiko kwaena na marioga ya plus quantile arota goso anda bosaigo mwana atarakoraki 6 years to 15 years 6 years to 15 years yes ta goso ainda yabo ikiagara igara baise konyoranga naende abachandire endere busa igogo ikabakoreki baegwe endagera baroseri gwendagera ntuigwana ine mpaka chinga kibagoja konyora jinsa bakanyora endagera bamanya koegwa marioga yaiga ase chiskuru echiga 28 all right egento kene nare goteba kio moerio nkeringa ki ase nsemo ya marioga yaiga tiga to understanding ki amarioga yaiga igare very safe muna twakwana na ende igare very free na ande tabwati mochando onde bwensi ngonya gaki mochando kobororo igora abo moke wekeregeke igonga marioga ega muntu tabaisa goteba ngaki ngoja kolia abana barabese kwawa yes igonga
tabwati muchando ekeregeke umwana akogenda atebigu ngagendo ikaransa ari akendu egere kurwororo chisa chinkeiga onye ore koigukende basi amangana yiga koera na ndogenda akoreyo bolingo likurase ministry y'obukene yes mwana likore ko nganjira na wanchi kireto ireneria ababuria diswali libwekaine ekocha kurunjali bunda na mama senete baburia nga maswali bwekaine ana mutu abuga nga tubayirenelinga aba tiskuru chonsi ke county ana mutu wachibeke na mbere 1,102 skuru ichonsi pi abana bonsi bara skuru chiri bonsi pi mbatakire baigwe emalyogo ayibyanda umwana unde tayi utakire gutibwisiko asi skuru echi abana bali kwanza bale skuru chiri unde tayi utakire gutibwisiko utayigwa seri utayigwe lyogeri na Elia kabiri mwana unde bwens ikegera abana bale emyaka ebiri wano mbaraso skuru nabo nande twatebiri abayibuli ngaki mwana unde bwens bona still utaraso skuru lakini uli myaka ebiri guchigura lakini utaraso skuru umwana oyo mwibuli okwimuka nere omwire gukiase skuru iranye the nearest school uraso menyete kimwa mwikiri ororo e form nero igwichurigwa y'abana bali bakoruku non enrolled bamanyikane ngambale ngabali lakini egesi kinamba yabo twaramanyire ngambale ngabali abana bali bonse pikira ikiri skuru bali ebakoli kubonse pinse abarabu nande bayigo nabarabuga maliyobo ye minutinga enale kwa kwirelia aba protegeria baburia maswali maya ekocha ebunda na mama senetanga unde bwens tayo gocho gutigara gutayiri eliogo lia ebyanda asiri tukelia tale 18 buna nyasawe cyo gutonyarira to ikalitukeli no mutegereri na no musikirizaji naro oburi ringana liya sana igoro ya amangana ya integrity transparency kumchirichiro ababuri liswali liya na botukunya koirorira iga inga egentege tangani gekogera nande wizara ya afya na education kibikiramu to make sure nga aba amaryoga ya iteri school inkiriye gentege tangani nga ntwege inete kwanza niga asia bari bakora school cyetu nengiya sana iyo nga abari mu bonsi pi asmwabeta we are giving you this commitment nga amaryoga ga goje school make sure nga abana bonsi pi banyorera amaryoga ya korengana ne namba y'abana baraze school yino and umutegereri oyo nabanya kuburia amaswali ande igoro ya committee kiri school nga committee jina kiro njibwa tyukwe njikali kwegenenwa lakini egento ntegete ko motebingeli ngaki ase amangano kurwa maryoga mangana committee bono takayo abantu bakarororo n'abantu ba elite n'abarimu egere ko abana b'amaryoga n'amaryoga aje kurwa siri tukeli maryoga aere tali gento yejo kubekwe sukuru kenya koberororo egere nande kenya koleta manganande igonga tutegeta Bible mwesi pi asimwabeta ase county ito to make sure nga tale 18 abayibole abana bonse pi bayirirwe sukuru bayirwa maryoga yamona. Right, asante sana igobono mwencho matelu gute ngabo bisabali ba CHP use community health promoters baraseri nyiro emeremo bayiru nababo machokaga abakore kwene kinenu mwana uliyo tara ende school ninango tebigwale ngairu mwana school akikonyora maryogo inerembero mwari kubasome aba chief aba sub chief aba nyumba 10 mbamenye tamangana yayiga eka tukunya gusangando cheka chikomyoka tuligiti kukora ensemeiga nabungani tingira na semule andake ketutrakwanira eka tunya gukora iga sinchira benekima kuligirira ngana lalitu atiyairi asumurubuliga obenekima bukurwa obuwenia guse amaryogo yibyenda guchesa abana abechi skuru ndana so minto machoka andake tima etinga nkirikiki kitu atiyairi siko. I think igonta gete kolete gente kemo moralimbu ya mono asoko inyora ntute komanyia abantu baitoiga ase Kisii County moroberio iga twatebanga oyo no moroberio oikomina kane kurutwaga chagete koenana amaryoga ya iga yebianda bono yaikeire bono iga igotogo chikorwa maryoga ya iga naende twatebanga ki ne county government ya procure yani yaretira maryoga ya tali ari tware koye guposa
kurua serikali yaito enene bono serikali yaitenke yakorire omoroberi yaretire amarioga eyere enseme nene engiya ekiagera nkiana gokorekana ase ense yaito ya Kenya konyora tokonyora amarioga yaiga goetera ase serikali eri enene bono egento nategete goteba nkelinga ki amarioga omoroberi oyo iga igoretire inga county government enyare kobage gokora kero omwaka gekoreta gekobeka ensemo chibese echikonyara kogenda chiagora amarioga yaiga erinde achicha abana baito banyanyora egento kende nare goteba nkelinga ki abaibori baito mwana onde tabaisa gotigara obwate emyaka yonsi igo etwataka goteba ng'aki abaibori baito mwensi pi kindly yare konyarekana ritukeri na rie rimo rioka tukabwate tare 18 abana baito bakonyara koba bakoegwa amarioga yaiga yebianda igo nare goteba ng'aki omorari inkelinga abana bali balenka barabu batali ase Leicester Yesu oyo minto obonyo nateba ng'aki form utaratibu nerororo bagocha gocha berika ase form yabo egere amariogo tumanya ng'a aba barukorwa ase ebinyoro ase biribietana ine ase school abana mbalenga na abana mbalenga bali berigeta ase school bakonyara koba bakoegwa amarioga yaiga igo onde tabaisa gotiga omoroberi oyo ekiagera igo gokorekana rimo ase omwaka igo onde tabaisa gotiga inga kero kende na janyora amarioga yaiga ekiagera rende gokoenda nyagitari naro nabora nyore ntori koire ekiagera abaibori ntobwate chigasi aho tugona gokora ntori konyora chinga kiecho ekero abana baito babwenete koba bakoegwa amarioga yaiga. Right, asante sana nkolengingira na Minto Rijada Obonyo lakini ekero Rijada yagendete kwali ngotwa ingana ndaki aliyo mwelio akina Jared Kagakabeba kuruchisa mchabo montagali ndo chabasira sumutandaulia o Facebook bakotengano balingireti asante sana akina bana basi kiba sokuru ndo Katala agotabambia ono sani tuni akatababu semyo asante sana akina Christopher Atandi kurwa chinsamo chiri cha Kinyambi agotabanga watching live abantu bategerete bono mambia omuisia ma nerani muruchiga kuruchiza bochirichia afiriva bonsi basiri Abene Kigima sebali mogenda kulika bonsi byakina akaili kurwaliana bali munsi mwasaire mashukrani sana sincho yogo sangana ituona mambi obonyo byono murali ande ngwakira to wakira abantu baitonga muri ikiagera batutegereire nande nyubete mbya bagenda te gututegerera natuko eresa kuruga sigitugia getembe television na radio na butuko ba segeta bagendera gutegerera matangazo ya kuna gucha kugendera gucha iga kiagera matangazo ategerera koera acha genda kunya kwirora bakalitukulia tale 18 chaikiri kente gitangani omurali kwale kunganjira ibintu biberente gituko kwa nigente gitangani nigintu gikuru kwa priority yani nga prioritizing health yani nga bayuli ba mintu twes asituabeta tigatobe ko musingi wa afya bwa abana baito na into twika banyene ebenga ne kigente gitangani umuntu utabwati afya ayo muibori kore kaigonya tubwati afya na bigasi na ko ba kongo kore gasi yao igigente gitangani na afya ntangani tutete korara enda sibono na tugo kwana ya okulinda afya yokolumanyanga ntubwati byanda asichinda cheito nande to boli swali li raisi komurali no kwa boli tukulitangani ngo usenkarenga abayibuli mwesi pimna muto tutegererete indi kwa cheto mwelio ukagora eliogo li ebyanda ukanywa aso mwako itorara morali kurwa mwako morali
ane ko woni no minto chali se to ra ni to boli abaibuli baito byanga ki ayebi ko monyene muna exam ndi kwa boli teli yo boli byanga ukanyu ane ukaletera abana abaro bakanyu maybe turarabura niko cyakeraga ikintu kindi kya kabiri therefore ngejinga abana muralia na abaibuli baito mwese ya roekanirenga abana balia bakonyore emaliogo yibyanda kolengana baada ya miezi 3 aba masomo akoliru abana aba ebagokora buya gose ebale much better as a class wetani abana bali batali konyore emaliogo yibyanda igonga abana bali ebara bangaini enjira yabo asenye njonga byanda biri kwasumbura nande ikintu kindi gya kabiri kyamanyekanire igoro y'abana bali babwate ebyanda bali batabwate ebyanda abana bali babwate ebyanda bali kunyara ko wikaransa ikirasimi concentrate ikyagere ebyanda biri bigwasumbwa and umubano nole omachikorre kana katika bere gase one of the nyakitalia yamo umwana asinyitukuragira ikyagere ebyanda byabere binge paka byachire bya blokiri amaraime birande rere boka byabiri byarosi n'umupira amaraime on mwana utakyakoragira mwana uyakanyakorea kanyakorea muibuli nabana nyakubuli ngaki inki umwana yakorea kumbe gentu kereraisi ni byanda birinda bitakiri kurusigo kuitera so kunyweri oge nande igo bono ngango tebitura abaibuli ba mintunga amwana unde bwens kero mwana abugata afingia expenditure yani amatumizi yenka yakokea ibo ko mwana kurwara gucia keralitu ko kwanyoro yorwalire lakini kero bana bano banyu batabwa tibyanda bon amarwira okea nonye ne garama yo kurwali abana bari asenka yekobe igeri yarulibaga muibuli yokora igasi ndenga bono morali entonkera abundoche tutagetego chiko traje tusikere ora se ukona cha oyo minto obonyo bono igotorache kona korarienga kikirenga kero mwaka inga ebyanda ne ntutagete tonyora mariogo tona kurwa tona kwa abana mariogo kirenga igontagete komanya kubatebinga ki ayonspi to gukwana tware koba e community engiya ya itabere nire ngo bacha numbotakeire asekera enka na asekere school igona tegete goteba ngaki ayonspi ene mechanda yaitu ekyagera rende ndaboli na inche kururero iga opportunity na nyora ngaki abantu marenga babwate chicho obache nuwaito ase chinka chinyomba cyakebara mbarenga babwate chinyomba cyakebara ase chisukuru chisaine na ase chinka cheito abana bakogenda ororo bakoraki babe kubonyira bwabo asa wenerete ekiagere kero kurigereri e community yaito buna aga Kisii county abantu bande mbabwati no ene chicho inchiyo aya no ena machi yo gwesibye tayo intobwati no chingeni abantu bakogenda rero bune megondo yakaire bareme agatichaiga naende no tugetenga twabeka bobo chabu naende ko gojikwa chingeni chiria kwanyora ngaki chingeni chiria igo chibwata gentoki ande obonyira bwakorereke bwabwatanire ne chingeni iga kwanyora ngaki amatunda tokolia ntoligo sibiko rwechiro amatunda tokolia ntoligo sibiko rwechiro abana barabwo buna bare enarere ya abana igo bakogenda bakoraki bare bogolia amatunda alia biragwati amapera kwanyora babekire muno chingeni ntoligo sibia abangine kala twarusirie chira abande igo konyora naende rero muna chikari go kenyiguga sukume go kenyiguga kwanyora kumuimokiri tomaitie sichakalete chiarwete kwanyora nga obache nuo bwonye mboyo ebina bibiko gare byande biga byana kokaraki byana komenta asomubere kwanyora nga ki bona abana baitu igo barete chinga kichonse igo bona nakina bolinga ki omorali igo turabe tukona gukwanira amangana ye byanda kiro mwaka so mwaka igo ngaki omoroberi oromuya eserikali yaito ye county ya Kisii igete getenga ki
goetani uko na korwa marioga ya iga ekiagera twakwanire chibesa chikogora amarioga ya iga chibesa chikoyagora unabona iga oranyore county government igo yaro tumiete chibesa chinyinge ase sauri ntutweka totarende tio bocheni bwaitu inga kiari konyarikana kero yo muito onya ne chi school chitware amachi yo gwesibia amagoko abana bakorwa bakogenda echo baenda baruoro bagora besibia bamanya gochikorage aya babeke chicho egere chichisane egere chiruororo chikonya abana baito bakogenda oro naende chibwate baka amache sibagora bagwesibe na ebinto binde biri bigwenete kobekwase chisukuru osase chinka chetu binyare kobororo una amacha ayu yo gwesibia amagoko nabo igo nechicho chitoke chiroro egento nate getomurario mo mindu Charles ateme nande koeresera aba toligereti ingeri igoro ya egento igoro kwa ODF open defecation free egento igoro open defecation free environment negento giko ba celebrated worldwide kero mwaka go celebrate tole egento igoro open defecation free yani nga egoto use jafte kubeko kiras sandos I think obonyiro tabiriti na ulikuru koyo ono intuna kusiga how far have we gone in terms of ensuring muntu tari kubeka bonyirandos na echiabu muntu omone na echiabu mwana and of course again we are also saying systems in chiroro chibekiri bya kurwa semechi paka stomenyete in towns and the markets to make sure mangana bunyira tali gotukanga ya bintu ni bipsiara byari kanite kirasi because at the end of the day no yo minto Charles adebire muchando yo monene bye byanda biri bikurwa se amaraba ne byanda biri bikurwa se amache ebinge bya ebigo as a result of this open defecation. So the moment we can be able to control the symptoms, kubeka bunyira keras na kubeka amasingara wa masafi na uyu mtu Charles yaresire kurwa stomenyete ni chitu. Then I think in the next 5 years we shall be able to talk about the worms free environment and worms free people or population. That is exactly what we are talking about. And of course in che oyo minto muralie nalgo kwana my parting shorting to got this lagon which of course now bona ya through between the Minister of Health and the Minister of Education kwa elimu kwa afya bora kwa afya na elimu bora tuangamize minyoo kwa afya na elimu bora tuangamize minyoo biamuno sana kolengi nyasaba sesenia sinchoko bana intuga iga obosemli bono biya nandinga kiende trabaganiga na mwati yagote bali tangane taliwe tumurubuli igabweka kulinda asaba simi abantu bayito bagendere kwa mazishwa na kwa chisemi kweta subu mungu kwa mobisa Charles Machoka na bayigoyo minto Richard Obonyo andake bono karatu akolire nko bandeli baga kigima ni metemu achaga se libaga linene li county government ya Kisii ni shirika shirika lia Evidence Action Organization bono nko bali baga andake kurugaiga kama linge studio bono Machoko rasago chiago na ono agoba kubulika kwa inge studio ga kinkwale tebangambia mono na ikaga studio Charles abantu tubama ikaye teba no general iga abantu babiri batatu bakuligereti lyatokole kuruka iga tochiko ntanda uchi amonte musari kwa ngabano tangali bagaga no mwanchumbe kire taibia no taimbia mono morali tagete koira ningambia mono bia mono asegete sheni ekeiga giaga tembe FM yes ase mirememia mugenda tekokorera abantu right na ende ekiagera mwabeire daracha mono ase ministry yaito ya health yes mwabeire daracha nene ekiagera botambe gotoko ba mangana yaiga na ende kero mwatororire na ende nkoranga mugotolisi bubia igo ase mirememia mugotokorera aiga ase county yaito ya Kisii. Thank you. Tinkweba Governor Simba arati ekiagera this time to make a picture yes as the 27 counties chirichi kokora di warming unatwate bangaki igotole na mbainye as a county chirirenga emeronge ebere na isano na ibere emeronge ebere na isano
isano na ibere aho bagendrete korigia ngaki na barabukanga mbanyora amariogo igo we cannot take for granted ikiagera rende amariogo ayaiga ngwetere county government ya Simba yakorete governor Simba na ubagerete tukanyora amariogo ayaiga na ende ngwakira abande ba minto ministry ya health into bwato musisi goito okurukunya nyakweba amo no muchivo officer amo na mo director ito bonspi account public health officer abo babeire bakorosia amangana yaiga wetera neli shirika liria lia evidence action barosiria amangana yaiga program ya gweneire egerenga tare 18 tutategeti komisi abana baito bonspi egere banyare ko bakanyora amarioga yaiga igo nkoira neringa ki wetera ase oborai bwa county government wagerire twachira iga ase egetesheni ekiagetembe ase sauri yukorigereri nga kia abana baito bagojikonyora amariogo chitariki jiga twatebire umurarimbu ya mono aende museseniwe. Asante sana Musike Charles Machokabu namwambia singinchi yokene kinga kwa yuri kiretende ni unagwendesha kubikwa Richard ya mono muraliana tena wacha nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kituo rasmi na cha kipekee cha Kitembe FM kwa kupatia nafasi kufika kwenu hapa. Tuwashukuru sana kwa sababu ya mapokezi ambayo tumepata vile tumeingia katika kituo chenu na tunawaenzi na tunasema kwamba muendelee kufanya kazi ambayo ni safi ambayo tumeona. Pili ni kwamba wacha nichukue fursa hii tena nirudishie shukrani asante kwa wakubwa wangu kutoka Wizara ya Elimu kuanzia CS Bwana Ogamba na PS Bitok kuhakikisha kwamba mpango wa kuondoa minyoo katikati ya wanafunzi umefanikiwa mpaka mahali umefika na nawashukuru sana kwa ile kazi ambayo mmefanya kutoka kwa national level. Kwa county level nataka kupenda tena kushukuru yule ambaye anashikilia kazi ya kuangalia county mzima katika mambo ya elimu, Bwana Philip Chilchil ndiye County Director of Education katika Kisii County. Namshukuru sana kwa sababu yeye ni mtu mchapakazi ambaye amehakikisha kwamba hii kazi yote ambayo tunafanya hata siku ya leo imefanikiwa sana. Kwa hivyo mkubwa na kushukuru sana na kurudishia sana asante na maafisa wako wote ambao wako katika East County zote 11. Wale wengine ambao nataka kuwasalamia asubuhi wa leo ni walimu wote katika county yetu ya Kisii. Walimu wote wa shule za msingi ambao wataenda kuhusika katika hii kazi ya kupatiana dawa. Nataka kuwapongeza na kupatia heko kwa sababu ile kazi ambayo mnafanya mzuri. Asanteni sana walimu wote. Familia yangu nataka kushukuru mama Nancy ambaye aliniandaa siku ya leo asubuhi kuhakikisha kwamba nimefika katika kituo chenu na nishukuru sana kwa sababu ya bidii yake. Sote tunasema kwamba tuko tayari kuanza mpango ili tarehe 18 tupate nafasi kupatia watoto madawa ya minyoo, na kwa hivyo tunasema kwa sote na shukurani kwamba kwa afya na elimu bora tuangamize minyoo. Asante sana, shukrani sana mwanchi muligireli, yani mtazamaji na msikilizaji. Asante zaidi ya sinchunga kwa irili bagaria bene nyiringa Charles Machoka Mokono na wigo Rijera Oiruli Obonyo na balinga bagene baita sema mbia bono agwetera somuruli gabo kona na amali osichi ntetere cyo gwite byanda ene kinga chitaliki ni komina isano na isatu kwa bekire taliki mutinyo gatatu mwakoyo aseskuru ndiyo nsirange na sole abana baitu bakole byanda sechinda cyabo. May the Lord bless you so much. Kwa niaba yetu ni Agatebege kusu mga konkoro kibacha Matilda Abubaiwa na Jumulino Motegereli bono mambia na bali msitu bwatana na gaiga bono mambia Eugene Wilfred bonso walibene kiringa nsame legend mungono kurukungane Alvis bonso waende kiringa umuruliga uchire asembeo. Shukrani sana kwa kasi kuntu tena zaidi nchekuru kwa mwana uliro bajufu msarigo mwanchumuliri antiri tumoro tumirana setu waniende tumirane ankyo mambia mirubuli negene temi ya Gatembe TV Gatembe Radio. Bye bye for now. God bless you so much. Have a lovely day. God bless.